Mipi hna zong tunai ah khan kan host nih a van chim cang bantuk in khan share le kut samhnak tein tuzan hi rak kan telpi cio ulaw timi zong kha hika hin keimah pumpak IO in van sawm ta kan duh. Tunai ah ka hin Chinchin nih hla van kan sak piakmi te kha a ṭha tuk i kawl hla te. Mah ding ka si kanmah hi a Chin miphun kan si le Kawlram ah ummi kan si le Kawl Min Aung Hlaing uknak ṭhalo a doh cuahmah mi kan si le Kawlram kan um chungah Kawl miphun kan si caah hin Kawl holh zong hi thiam hau Kawl hla zong hi sak hau e. Kan tukmi ral hi kan tei khawh nakhnga ding caah cun anmah nak zong in an holh zong kan thiam deuh hau. Anmah nak zong in kan ta deuh hau. Nilan pawng sung te phun lam phun kip in kan ṭhancho hi a biapi. Le kei hi bial hla hi a uar ngaimi a tlaihchan ngaimi zong ka si. Kan miphun chungah Pathian nih Chin miphun thimmi kan si ve caah miphun phun khat kan si caah ca holh bia hla kan nei. Mah ca cun kan bia le kan hla, kan holh le kan hla hi kilven ding zong hi ṭuanvo nganpi Pathian nih a kan pek chihmi si ti khi ka, ka, ka pommi si. Kan farle nih Pathian nih an pekmi hna nan pahrang, nan awzai ṭha ṭha in miphun caah hitihin rian nan ṭuan pengmi ka hmuh tikah hin kan uar khun hna, kai lunghmuih khun. A ruang cu a fawi lo. Zan chiar ngut in nan ṭhu, caan nan pek. Nan nih lei le bang cu zingka nan thawhka te si le zingka thawhka i hlasak hi a fawi bak lomi si. Mah hin aw ṭha nan sinak hi a lang khun rua ka ti i hi bantuk caan nan pekmi cung zong ah khan kan far le nan cung zong ah khan kan i lawm tuk i kan i lunghmuih tuk, kan in uang thla tuk hna timi te zong kha lunglawmnak chim pah in sau nawn te ka van chim a duh i tu zan tuzing ah kan miphun hawi he kan zapi tein i ruah ṭi hna usih tiah kai timhmi cu a biapi dik a biapi bik i ka focus duhmi cu pakhat te si. Mah pakhat te cu zeidah si cun lungrualnak kan lung ai rual hau cang timi kha mah mah te kha tlangtar ka duh. Le Min Aung Hlaing nih uknak a laknak in hin ni tiang hi ni thong ni thongkhat le ni zakua le ni 50 le ni khat kan kal cang. Ni thongkhat le ni zakua le ni 50 le ni khat chungah kan Chin kan Chin ram chungah ralkap phu zeizah dah kan um? Cun zei dirhmun dah kan phak? Zeitluk in dah ral kan tei? Zeitluk in dah kan i bau rih timi kha kan i theih dih cio cangmi a si caah atu ah kei cu a donghnak tiah ka chim lengmang i tu hrawng bia ka chim poah ahcun ka chim cu tutan kan raltuknak hi hi miphun ramleng i ummi kanmah zong nih kan ralkap hna ca zongah kan ram dothlennak biatak tein kan raltuknak tu lio te hi a biapi tuk. Ni chuah lai te bak si ka ti i ni chuah lai te ah hin a mui khun an ti la tu lio i kan mui bak hi mu. A thuk bik mi muihnak kan kal cuahmah lio si cu tu hi. Le horkuang horkuang kan tlak cuahmah lio si. Horkuang chung in zeitin dah kan chuah khawh ṭhan lai? Kan lung ai rual hau. Kan lung bak ai rual hau. Chinram chungah kan dothlennak ah kan ralkap hna vialte, Chinram ralkap vialte khi zoh usih law, phoihsi dangdang ci cio te zong khi kan lung i rual selaw, i fun i fun kho selaw, zeitel le hmanh in Myo Aung Hlaing ralkap nih a kan tei la lo tiah kei cu ka chim ngam bak fawn. Hi tluk kan lung ai rual lo buin kan i ṭhen bu hmanh ah ai fawih lo cu mu. Naite kha Kalaymyo lei in Falam in an ra kai le thlaruk bak an ra kha thlaruk chung bak mu lampi ah zeitluk in dah kan pasal ṭha hna nih an kham khawh hna. Mah hmanh kha CDF Mindat lei kan unau pawl thlanglei Laitlang kan unau pawl an a kan an ra rih lo. Lungrual tein i bawm hna usih. Mindat kahdohnak ah kan Hakha Thantlang Falam kahdohnak ah Kalaymyo kahdohnak ah lungrual tein kan pasal ṭha hna kan ralkap vialte i fonh hna seh kal tuah hna selaw doti tuah hna selaw kan tei tuk lai hi amak la ti kha tuzan han van chim ta ka duh ma cha a caan si cang a caan bak si tu hi zei ruang ah ti ahcun kan thei dih Thantlang chungah ni chiar zan chiar atu zong an i kap cu ama an i kap peng i Thantlang a tam deuh a kan lak pah dih cang. Thaizing kip tu ah thaizing kip tu ah Thantlang peng an hong chuak cang lai. Hi vialte kan lung ai rual lo i kan doh khawh lo ahcun Thantlang peng a kan lak dih si ahcun kan kalnak ding lam um ti lo. Mizoram ah kan miphun a zami kan tam tuk cang. Mizo state zong nih a kan kan a kan an thin kan rit tuk cang. Cun a kan wal fiang te chim cun lunglawm ten a kan welcome ti lo. Mah dirhmun kan phan. Mah tikah thaizing kip tu Thantlang peng an hong ra dih lai i an tuah dingmi cu nan theih ko ralkap cu an rak luh bak in khuate kip ah inn an duah lai. Sil ar an duhmi paoh an tlaih lai an thah lai. Kan pa le an vuak hna lai, kan far le an tlaihhrem hna lai. An duh te paoh nak an tuah lai. Mah kha maw kan duh deuh lungrual tein dah hi ral hi ṭhawng taktak kan tuk ṭi hna lai. thim hna usih. Mipi zong nih a kan ral tuknak sau tuk cang ramleng ummi miphun zong nih kan ba tuk cang tangka kan thawh kho ti lo kan ti sual i kan daithlan ci ci i atu kan daithla ngai mu tu lio te hi. Hi ning in kal si ahcun kuan le zen ralkap zeitluk hmanh in nei hna usih Chin ram caah an zohkhenh khawh ko lai tiah kan ralkap pasal ṭha vialte hmanh in zeitluk hmanh in um ko hna seh meithal zong i za ko usih minung zong i za ko hmanh usih law kuan le zeng kan cawk piak khawh hna lo cun pokpalawng si ṭhiamṭhiam rih an tei kho hlei la lo. Nihin ni tiangah kan miphun chungah raltuknak ah kan bau pangmi cu kan kuan kan zen dih. Kuan le zen kan nei lo. No kan so ti lengmang si ko. Mah caah cun ramleng ummi hi teh kan ṭawan ci maw ti hi zoh ve hau. Ramleng ummi hi kan i kan i hne bak a thawh mi cu kan thawh peng ko. A tho lomi cu nan rak tho bak ve hoi lo. A poi taktak ka ti fawn mah zong kha. Mah caah cun tutan hi cu last chance ka ti peng. A donghnak noh sung ci san si. Kan za tein ramleng ummi zong phaisa thawh tuah hna usih. Thawng taktak in a donghnak bik hi van cheih tuah hna usih. Thantlang zong van la ṭhan dih tuah usih. Hakha Thantlang vialte kan hlanh chungmi hna nizan ti ni te an van kan an kan hlanh chungmi hna an van kan lakmi vialte zong la ṭhan dih tuah hna usih. Mah cu a biapi bikmi number one cu tangka si, phaisa chawva si. Ramleng lei nih bak kha kan thawh bak ve hna hau. Mah caah cun thawh ko hna usih timi kha tuzan ah mipi sin zongah sawm ka van in duh hna. Le a tawinak ka chim si ahcun ka bia ka van fun duh si ahcun kan lung ai rual hau. Lungrual cu teinak si tiah kan Bible ca nih fiang bak in a kan chimh cu. Mah caah cun kan lung ai rual hau. Kan lung ai rual cun teinak kan hmuh bak fawn lai. Kanmah le kanmah zong kan i dawt hau. Kan ram chungah kan ralkap vialte khi Chin ralkap vialte khi nan lung i rual tuah u. Zoh hmanh u, ramleng bak kan lung hong tho lai, phung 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 tangka kan van rawn ko lai. Kan in kuat tuk hna lai mak la. Atu cu fiangte chim ahcun ramleng zong kan lungdong pah cu kan mawh ve lo cu. Mah caah khan ram chung ummi vialte kha lungrual in kan kalpi u law timi te kha van chim ta ka duh. Ka chim pengmi ka a tawinak in van lak ṭhan ka duhmi cu kan lung ai rual lo si ahcun teinak zong hi kan hmu kho taktak hnga maw ti ka, ka zum lo. Kan hmu lai ka zum lo. Zei ruangah cun Pathian nih Chin miphun hi a kan dawt tuk i a kan thimmi miphun bak kan si. Thimmi miphun kan si, a kan dawtmi kan si, thluachuah a kan pekmi sathau thuhmi miphun kan si. Tikah kanmah karlak ah dawtnak, remnak a um lo si ahcun, lungrualnak um lo si ahcun, Bawipa nih a hi miphun hi teinak tu lio ka pek hna si ahcun anmah le anmah an i tu lai. Anmah le anmah thisen an i chuah lai, an i tla an i nawng lai timi khi a kan hmuh chia tuk. Si zong kan si cang kha kan tuanbia chungah ai dawh lo taktak mi u le nau bak kanmah le kanmah bak kan i kap cu mu, kan i doh cu mu. Sinain chikkhat te kan e kha kan van i ti dih ṭhan hna i atu cu ṭhat lei kam ah kan penh. Lungrual lei ah kan penh thluahmah rua tiah ka ruah le ka van i lunghmuih ngaingai. Mah caah hin kan lung ai rual si cun Bawipa zong nih kan biakmi Pathian cu dingthlu lairel Pathian si. Siangpahrang vialte lakah siangpahrang bik, bawi vialte lakah bawi bik, bawi cungnung bik, zeizong vialte a neitu si ko cu. Hi vialte kan raltuknak zong hi a kan hmuh ko, a kan theih dih cikcek ko. A kan thei dih cikcek tu Pathian zong a si. Mah caah cun kanmah chungah dawtnak, remnak, lungrualnak a um hnu ahcun Bawipa zong nih a rauh hlan ah teinak hi a kan pek hrimhrim lai timi te zong kha kei cu ka zumh le ka pom bak. Cun dothlennak ai thawk ka tein ka aupi pengmi zong si. Kan lung ai rual lo cu tei kan hmu lai lo tiah ka aupi pengmi si. Cun kan mipi hna zong kan lungrual seh. Phoihkhat le phoihkhat i doh lengmang. Anih phoih cu anih phoih cu thawh ding selo pek ding selo te hlah u. Miphun caah cun nan thawhnak hmun poah rak thawh ve ko. Nan thawh khawhnak hmun poah ah lungnuam tein thatho tein rak tho ko. Pasal ṭha, nusal ṭha, miphun ca ram ram caah nunnak pe in thisen luang in a ṭuanmi hna caah lungtho tein khoika hmun poah ah rak pe u. Chinlung zong ah pe u, CDF Hakha zong ah pe u, KKG zong ah pe u, Lautu zong, Mara zong, Zophei zong, CDF Thantlang ca zong ah nan pek khawhnak hmun poah khan rak i tel ve cio ko. Cu belte cu i tel lo tu kha poi. I tel lo tu kha poi. Mah caah cun a donghnak ah kan lung ai rual hnu ah kan ṭhawn zong hau e. Cun kanmah CDF cio zong kha kan ṭhawn hau. CNA in a hlei hi CNA hi kan pa le hna an ṭhawn hna an nih cu zei ruangah ti cun an ṭhawn hauh ti ahcun National Army an si. Chinram pumpi te khi a zohkhenhtu kan Chin ralkap bu an si. CDF kan nih cu pengtlang tete a zohkhenhtu kan si. Kan pengtlang chungah ralhrang an rak luhnak hnga lo caah ṭhawng tak a zohkhenhtu kan si. Mah caah cun CNA CNF chung zong hi Kan ṭhawn bak hau. Amah CNF a ṭhawn si ahcun pengtlang zong kha kan him cu. Mah ca cu atu zong ah lungrual tein ral an tuk ṭimi kan van hmuh tikah hin kan i lunghmuih khun. Le ramchung ummi hruaitu vialte zong kha kan ruahnak kan lungthin zong kha i ṭhumh hau caan si, i ṭhumh caan si. Kan i ṭhumh lo i a position keimah ka position kan i fonh si ahcun kan kalti si ahcun kan lung ai rual si cun hi position ka ṭhutnak todenh pin ka tla sual la ti nangmah personal na pumpak duhnak ruangah i fonhnak lei lungrualnak lei hmunkhat kalnak lei kha na doh peng i na kalpi lo si ahcun miphun nih tuanbia an ṭial te lai. Cun mipi caah mipi dothlennak kan tuah nan timi vialte kha mipi caah si maw nangmah caah dah si timi zong kha nai question ṭhan hau nangmah le nangmah zong. Cucun lungrual in kal hna sih. Lungrual tein kan ṭuanṭi hna lai ramchung ramleng zong kan ralkap hna zong nan lung rak i rual u. Lungrual cu teinak si ti bantukin a caan zat tikah Pathian kan pa kan biakmi dingthlu lairel Pathian nih teinak zong an pek te ko lai timi te kha a voikhatnak ah ka van chim khawhmi si selaw host nangmah sinah caan kan pek ṭhan tampi kai lawm. Comment zong ah khan nan duhmi tete cu hal rak kan hal ko law tiu. Cu balte miphun ca rian kan ṭuannak tlang kan aunak hi ti bantuk ah hin kan theih hi bantuk te pawl ah hin kanmah zong kan theih bik ca le kan thiam bik ca le kan hngalh bik ca a si hrimhrim loin miphun caah tiah kan ti khawhnak kan ti khawhnak lam tein zaanghlei cawi in rianṭuan ciomi kan si tik hna ah khin duhning zong in cun kan ṭuan kho lai lo, kan chim kho lai lo, kan in let kho hna lai lo. Natein vei ah kan si khawh tawk cun leh khawh kan i zuam hna lai cun comment te pawl zong hin kan miphun hi tu cu kan fim ngai cang tiah ka ruah le kai lawm ngaingai. Bantuk media tlang kan au te pawl zong ah hin a thazaang peknak lei doh pakhat le pakhat i mawhchiat le i zai hnawh le i siknak te pawl nak hmanh in thazaang peknak le biahalnak ṭhaṭha comment ṭhaṭha nan van kan pek tawnmi kan hmuh tikah hin miphun rian a ṭuan ciomi zong zaanghlei cawi in ṭuanmi kan si tikah khuami cu minung cio kan si kan thazaang dar caan tete um cio tikah khi bantuk pawl comment ṭha tein thazaang na kan pekmi nih khin tha tampi a kan pek ve ti zong kha van chim ta ka duh. Le Thantlang hmanh kan lak khawh lomi cu tiah nan van comment mi te zong kha ka hmuh. Se Thantlang kan lak kho rih lo. Mah caah cun Thantlang kan lak khawhnak hnga ding caah hin khi zaanghlei cawi chinchin kan hau rih ko timi te zong kha te van chim ta ka duh. Tilim 4 operation lio ah khan Thantlang kha thla nga dengmang chung biatak tein thla nga thlaruk chung kha rak tuk si i kha tan kha cu kan lak bak cang la tiah zumhnak zong kan nei. Kan ralkap hna zong an lung rak tho tuk, mipi zong ramchung ramleng he tiah lungtho taktak in rak tuk rak doh thla nga thlaruk chung kha he tiah rak cawlcangh cio si ramchung ramleng he. Nain mah lio ah khan tlamtling in Pathian nih ai rem rih lo ti sala cu ti kan rak la kho lo. I mah lio khan kanmah CDF Thantlang a zohkhenhtu GTR lawng hmanh in khin thla nga thlaruk chung te ah khan 1.2 million leng kan raise a chuak tangka mipi nih nan rak thawhmi tangka a tam taktak. Mah hmanh ahcun a dangdang CDF kan hawi le sin cio in a tampi rih lai. CNA CNF kan pale sinah ka hin hi Chinlung media nan rak thawhmi tampi um rih lai ti ka zumh. Le mah lio hmanh ah kanmah lawng hmanh nih khan 1.2 million leng kan raise tikah ral tuk hi a rak fawi lo. Thla nga thlaruk te kan tuknak ah khan tangka tam tuk a dih. Cun Thantlang peng kan nu le kan pa vialte nih zeimawzat riahcaw, an motor, an motorcycle, an neihchiah vialte zeimawzat a dih rih fawn. Kan mipi an tem khawh ning a fawi lo. I mah lio ah khan awlnak cun raltuk hi teihpuai, teihpuai le sitpuai um ti kan ti la cu te barrel le war le teihpuai ah hin cun kanmah zong nih kan tei chial hna anmah zong nih a kan tei chial kha si lengmang ko. Kan i chut, a kan chuh ṭhan, kan chuh ṭhan, a kan chuh ṭhan lengmang a si tikah anmah zong atu lio hi ṭhawng ngaingai in an ra. Nan theih bantuk in Min Aung Hlaing nih President amah tein a van i pek le khap ah khan ni zakhat chungah ka tawlrel dih lai timi te kha a tuah lio si. Atu zong ah a fiang komi cu Thantlang ah ralkap tam ngai an hung lut i Falam in mipi ralkap nih thlapa thla nga leng an kham hna thlaruk chung dengmang mah hnu in khan atu an hung lut tikah an i timhmi cu zeidah si ti si ahcun Thantlang kan lak dih cang, kan that dih cang, Thantlang khua khua pa rak kir u ti kha an hmaitinh si ko. Falam atu an tuah bantuk in khin mah caah cun atu he tiah Thantlang he an van kan nam ṭhannak tongtenam in kan ti la cu te tongtenam in heh tiah a cunglei an pu le pawl nih an van namnak hi si le a poi lo Thantlang zong kan van la ta rih ko hna seh a poi hrimhrim lo ṭeipuai si sitpuai kan sungh lo kha a biapi tuk sitpuai kan sungh lo nak hnga ding caah a biapi bikmi cu ramleng lei in nangmah le keimah nih fek ṭhup in kan miphun caah kan dirkamh hna i tangka kan thawh kha a hau ko. Barrel cu sungh phung lengmang si ko. Sungh ti tikah kan sung lo chikkhat te kan hmunhma deuh kan sauh tak hei ti bantuk kan van kianh hna. War ah khan kan sung lo kha biapi. Kan lak ṭhan ṭhiamṭhiam te lai. Mah caah cun atu tan zongah Thantlang hmanh kan nan lak kho lo nan van timi te ka hmaan ko kan lak kho rih lo nain kan lak hrimhrim te ko lai. Thantlang lawng hlah kan Chin Chin kan Chin ram chung vialte Kawlram chung vialte tei khawhnak ding lak khawhnak ding ah tlangcung kan hawi le unau pawl vialte zong he tiah tu ah ṭhawng taktak in ral an hung tu ṭhan cu mu nan theih bantukin an hung cheih tluahmah ṭhan cio le kanmah zong lungdongh ning selo atu ah kan ralkap hna nih timhtuahnak an nei dih plan an nei dih cang zeitluk in dah atu he tunai kan pa siang zong nih van chim kha an fun cang maw an i fun cang radiance cang kan ralkap pawl he hmunhma zong an la dih cang Ṭhawng taktak i ral van tuknak ding a caan za an ti tikah an kal te ko lai. Mah karlak tu ah khan nangmah le keimah nih kuan cawknak ding caah an herhmi chawva vialte, zenkuan vialte kan thawh rak herh ve. Cun a luan ciami ni thongkhat le ni zakua le ni sawma le ni khat chung kan ral tuknak ah hin kan pasal ṭha hna nih he ral an tu le kan kuan dih, kan zenkuan dih ti nauh lengmang si peng. Zenkuan zate le an herhmi hman dingin drone siseh, letpit bom siseh, lawngchia siseh, zeihmanh tlamtling tein kan chiahpiak kho bal hna lo. Mah ruangah hin duhning in ral hi kan tei kho lo timi zong kha a luan ciami kum nga leng kan experience ah kan hmuh. Mah ca cun tutan ah hin kan pasal ṭha hna nih timhtuahnak an neih dih cangmi an luh lai tikah hin kuan le zen kan i za lo ti kir ṭhan lengmang ti lo ding in khan an duh chung in kuan le zen zong hmang tuah hna seh, cheih tuah hna seh, Thantlang khua zong la dih tuah hna seh timi ti khawhnak ding caah khan nangmah le keimah nih atu lio te kan biapi tuk i kut kan samh hau ko ka van timi te kha si. Le a donghnak in he ko tuah hna usih. Kawlte bia kan i hlan ahcun in he ko tuah hna usih. Kan khua khua a ceu dengmang ko he i hnek kan hau ko timi te kha van nolh ta ka duh. Cun atu lio ah nan van theih bantukin US ahcun Khrihfabu US lawng hlah Laimi kan si caah Khrihfa kan si caah a donghnak bik Chin miphun kan ṭhawn biknak cu Khrihfa Khrihfa a si Khrihfabu a si. Mah caah cun Khrihfabu lawng zong hi i rinh thlu ding si lo. Khrihfabu cu anmah nih an tuah dingmi te kha an tuah ko. Tanai pa siang na van chim kha pumpak in kan thawh dingmi te tu kha kanmah le kan rian te kha tlolh lo kha a biapi tuk ve. Kan tlolh si ahcun kan ram nih khat khat ṭha te lai, ram chung kan lut te hna lai. Zeitluk tangka na neih na va rum ko hmanh ah tulio kan miphun dothlennak ah na min a um lo si ahcun na ningzak te la. Kan miphun tuanbia ah tangka thawhmi min list ah nai tel lo si ahcun mi hmai na khap te la lo. Zeitluk hmanh in va rum law miphun nih kan in herh lo kha bantuk minung kha. Nangmah kha ningzah na theih lo hmanh ah na chungkhat na solo rualchan nih khan an in zahpi te la. Mah caah cun kan mirum vialte hna sushi ṭha ṭha dawh ṭha ṭha a neimi thingthei dawh ṭha ṭha arin ṭha ṭha neimi vialte hna thawh tawh usih. Zeiruangah thlakhat ah zali zanga te hna cu kan ti khawh lo hmanh ah kum khat ah thongkhat thong hnih tal cu kan thawh ve lo. Thawh khawh tukmi si i timh lo caah khan si le mah caah cun khawh ko tuah hna usih timi zong kha nolh chap lengmang ka duh ko. Cun CBC USA kan i bochan tukmi hna tunai ka bia te ka van lut ṭhan cang lai. Khrihfabu kan si. Khrihfabu zong naite khan nizan ti ni te kha kan pa le CBC USA kumpi kum li chung a kan hruaitu ding election an tuah thimnak an nei tlamtling tein an i thim kho dih an meeting zong tluang tuk ti thawng kan theih kan i lawm tuk kan i lawm ngaingai bochan bikmi CBC USA kan Khrihfabu pi a si te ko lai nan si peng ko mah caah cun mah zong nih hin biatak tein tutan hi cu a si khawh chungin a luan ciami chungah ceilak na kan bawmh ko bu zongah miphun caah hin hinak fak deuh a let deuh in ral teinak tiang hi CBCUSA zong nih hin ṭuanvo la tu usih timi te hi van chim ta ka duh ngaingai. Le cheukhat Khrihfabu nih cun a kan nih Khrihfabu cu a ral tuknak ah kan cheuhra cheukhat kan siang lo kan thawhlawm kan siang lo hei ti bantuk kan in chim tam peng. Le vai mah kong hi kan chim ṭheo. Nan sian lo zongah atu lio ah kan ralkap hna uniform cawknak ding caah an ei ding caah an sii-ai caah kan mipi caah thawh ding a tor ṭhiamṭhiam ko. I phet sawt ding bak si lo. Kan i phet sawt tuk ruangah CDF ah kan thawh lo zongah CNA kan thawh kan ti, CNA kan kholh ala CDF ah kan thawh kan ti. Kan i phet sawt, i phet sawt caan si lo. Mah caah cun tuten zong ah hin Khrihfabu nih hin CBCUSA kan pa le zong Khrihfabu zong nih hin ral teinak tiang hi bawm kho hna usih law zeitluk un dak a va ṭhat hnga timi khi saduh ka thah. Le kan pa le zong mithar CBCUSA kan hruaitu dingmi kum li chung mithar nan hong chuah tikah kan in bochan hna. Kan i lawm bak fawn. Mah cun mission rian kan ṭuannak zong hi kan ram chung bak i ṭuan usih timi ka chim pengmi van nolh ṭhan ta ka duh. Pathian rian kan ṭuan, mission kan ṭuan, a ṭha tuk a hmaan. Kan Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim nih khan vawlei khuazaram kip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u tiah bia a kan cah tami mission kan ṭuan. Khrihfa kan si bantukin Khrihfa mi nih mission hi kan i hmaithlak bikmi thawngṭha karhter ding si. Atu lio ahcun kan ram si chung hi kan theih dih. Kan ram chung bak ah mission ṭuan caan si. Kanmah le kanmah chung bak ah mission ṭuan caan si. Hi mission na ṭuanmi zong hi ka chim peng kha ṭachiat kha tungchiat piat si. Thlarau na tlaih, kan miphun ca rian na ṭuan. Cun kan miphun ca atu lio ah December, January, February ka ram chung ka um le te khuate lei tete ah ralzaam pawl a hlei in Thantlang ralzaam thaizing kip tu chumh ding hmanh a nei lomi lungretheimi an tam tuk cang. Pawl hna ka zoh hna u. Kum khat ca zong family pakhat nih zoh hna u. Mission ṭuan ding tam tuk kan ram chungah a um tu lio ah. Le kan Khrihfabu nih kan cheuhra cheukhat raltuknak ding caah kuan le zet cawknak ding caah kan duh lo nan ti hmanh ah kha bantuk kha tuah dingmi an tam tuk. Chinlung ah zoh u, kan yemi pawl tor zoh ding an um ko cu teh. Kha kan yemi pawl ral tu lo nan zoh khawh ko hna yemi zong kha family pakhat zong nih ralkap pahnih pathum zong i cawm ve hna u, stipend te pe ve hna u. Tuah khawh tuk si. Cun atu lio ah zei ruang ah dah Khrihfabu nih cun ral cu kan tuk la lo. Israel tuanbia vialte khi kan hmu lo maw kan Bible ca? Pathian nih thim bak mi hna a hruaimi hna Israel tu Israel vialte Israel miphun ral tuknak vialte khi zoh hnu ca ral tu ko cu te. Kan i fiang ngaingai hna hau. Kan nih pulpit cung cu nai ngai i tama pawl biachim ding salo hei ti bantuk kan pu le pawl biachimnak ding kan in pe hna lo ti bantuk a caan salo. Pathian kan biakmi hi dingthlu lairel Pathian si. Atu kan tukmi ral hi Min Aung Hlaing ral he kan biaknak Khrihfa mi vialte Khrihfabu kan Khrih kan biakinn vialte a kan khangpiak dihtu a kan hrawk dihtu Khrihfa kan sinak in kan miphunpi in ci a kan hmih a kan timtu dawkaw an si cu. Mah kan doh lo hna zei ral cu dah kan doh ti la. Atu hi kanmah nih kan va dohmi hna si lo cu. Anmah nih kan ci hmih ding a rak rami kan khammi hna si cu. Mah ding caah cun Khrihfabu zong nih atu ah chim fiang te chim ka duhmi cu kannih kan cheuhra cheukhat raltuknak ah kan hman ding si lo timi na chimmi kha ngol cang u chim caan si ti lo. Ṭhawng taktak tun Khrihfabu nih zong hin kan kal hna ti kha chim ka duh. Cun mino pawl CBC USA mino zong siseh a dangdang mino Khrihfabu mino zong nih siseh zeimawzat ram chungah mino tampi nan luhter hna ka hmuh tikah kei zong kai lawm ngaingai. Le hi kong hi ka chim ṭheo ka siaherh tuk ca van nolh ṭhan dih ka ruh tutan zongah. Kan mino hna hi tampi tu lio ah ram chungah an luh si ahcun an rak kir tikah an i thleng bak. Tuchan holh in kan chim si ahcun miphun ah an piangthar. An hrin ṭhan bak miphun ah. Zeiruangah anmah thi tete, anmah nak ngakchia deuh tete nih dawkaw ram le miphun ca nunnak an pek le ral an tukmi kha an va hmuh hna cu. Rawl ei lo ti din lo, mitkuh vuai loin, kuan le zen hmanh duhning nei loin, he ral an va tukmi an hmuh tik hna an rak kir tikah cun an i thleng bak. Mah caah cun tu lio ah nan fale cio high school dih ka mi tete college an luh hlan ah ram chungah tlunter ve hna u. Khrihfabu ning zong in nan mino kha kalter hna u. CBC USA zong nih kalter hna u, CYO zong nih kalter hna u. Mah te kha a hlei in van nolh ṭhan ta ka duh. Cun kan mino tu lio tampi ram chung i an luh si i miphun dawtnak nationalism an i fian an pemh si ahcun atu generation kanmah generation le next generation a caah khin miphun chungah a kep um cang. Ol tein miphun dawtnak kan fale nih an neih hnu ahcun rian kan ṭuan kho la ram chung ram leng. Cu si lo i hika chuakmi kan fale, hika ṭhangmi kan fale nih Laitlang an tlun lo, kan tlunter ti hna lo ahcun Laitlang kha an thei ti lo. An mawh lo cu, an hmu bal ve lo cu, zei si khan thei lo cu. Mah ca cu atu lio ah tampi kan mino hna an tlun si ahcun anmah nih Laitlang sining vialte kha an van theih an i fian tikah tu kanmah generation he khan ai kep kho cang. Cun anmah an nau le zong anmah nih an hruai hna lai tikah next generation generation pathum tiang hi ṭha tein kan kalṭi kho lai kan i pe kho lai. Mah caah cun mino vialte Khrihfabu zong siseh mino tampi atu lio ramchung kan tlun a herh lio caan bak si ramchung ah biatak tein rian kan ṭuan a herh lio caan si ti kha van chim ta ka duh. Cun CYO zong uh, CYO zong biatak tein Chin Youth Organization nan si le atu lio ah miphun kan miphunpi kum nga leng ni thongkhat le ni zakua le ni sawmnga le ni khat chung a ṭap cangmi miphun nanmah ṭhi tete mino caah zeidah nan ṭuan ve zeidah nan tuah khawhmi um zeidah kan tuah a herh timi nan min a langhmi tlawm ngai tikah ka tha chia ngaingai. CYO an rak thawk ah hin ca saupi ka rak ṭuan le kum 11 chung CYO ka rak ṭuan ve tikah ka sian herh peng. Khi keimah zong ka dawt tukmi caan tam tuk ka rak pek ve in ka rak ṭuan ve mi si tikah hin tu lio kan boruak ah hin kan mino hna tampi uh, CYO nan si zongah CBC USA mino nan si zongah atu lio te hi ṭuan caan a herh lio caan si. Kan nubu nan si zongah mission department si zongah nunphung le zatlang nan si zongah kan Kawlmi kan fan pawl vialte khi kan miphun caah kan hman caan bak si tu hi. Kanmah le kanmah hika ca hna ahcun a ngaingai lo si ahcun hman zong cu hernak cu va hman ve ding si ko khika lei ah tam tuk hman a herh. Le tutan ah CBCUSA kan pale zong mithar an hong chuak lai i tutan kan ralkap nih timhtuahnak a kan neihpi a kan neihpi mi vialte hin ṭhawng taktak ral tei lak tiang in Thantlang khuachung zong lak kho tiang in lak kho bak ding in bawm lawlaw hna usih chuak pup lawlaw usih kan tlangkai mi kan chuak kho lo cu a lai hong kan pha kan i din lengmang cu a khuachel ahcun nomh kan soh cu kan tolh cu kan ba tuk cang ti phun in tlangpar chuak lo don hnu le kir kan i timh ṭhan lengmang cu mah cu kan tlangkai mi hi chuak put lawlaw tuah usih tu tan cu chuak put i kan kai khawh nak ding ah nangmah le keimah nih kan thawh hau caan kan pek hau kan i biatak hau vel hi um hlah seh a ruang nunnak pek in nunnak a sunglawi tukmi pakhat te an neihmi pek bak in ral an tuk tikah kan deuh sual hna ding hi a si kho lo kan ralkap hna. Mah caah cun ṭuan ṭuan cio ve usih. Pathian nih a kan pekmi kan ram, kan Chin miphun, kanmah kanmah rian lawng si cio lo cu nan rian si cio cu. Nan rian si cio, ṭuanvo nan nei, Chin miphun na si cu, Chin ram na nei cu. Kan van ṭha tuk hi ram a neimi miphun kan rak simi hna hi mu kan van ṭha tuk cu. Mah na ram tu kha ka ram tu kha kilvennak dingah ṭuanvo na nei bak ve ka nei bak ve. Kha na ṭuanvo ah kha zeitluk dah tangka na thawh cang. Tho hna na tho cang maw ri ah thawh rih lo maw na um rih ko na thawh rih lo sin na biar tung i kaih ve dir pasal nusal tho ve hna usih. Chuk put tuah usih kan tlangkai mi hi ti kha a van chim ta ka duh. Siseh sau tuk ka van chim sual le khun khun kai lawm. Kong hi a kan hal theo. Cun Thantlang GTRO caan saupi rian ṭuanmi ka si ve caah Thantlang kong luh ṭhannak ding luh ding si ko hei timi pawl kong tete ruahnak he an chim pah ṭheo le kan hnulei hrawng ka chong leng ngai le nan zumh lai nan theih cio lai ka zumh. Le keimah cu hitin ka ruah kan miphun chungah kan Chinram chungah Chinland Council kan neih hna kan pale an um i cun kan pale nih hruainak tang kal ding kan si. Pakhatnak, a pahnihnak ah CDF Thantlang an um rih, Thantlang a zohkhenhtu kan ralkap zong an um rih. Cun kannih cu Thantlang cu a kaang cia dihmi kan si tikah Falam bantuk in luva lu i va umnak zong kan nei lo cu mu. Cun Thantlang khuachung hi bom khat cang mi a si tikah duh paoh luhchuah a ngahmi zong khi a si lo. Mah ca cun seihkuzin hlah usih timi tu kha chim ka duh. A caan si rih lo. Hi kan ral tukmi hi kei cu fianghlang tein chim ka duh. Kan tei hlan lo, kan pale nih a kan hruaitu te nih lut cang u, kan kir cang hna lai a kan ti hlan lo. Ramleng ummi kan si zongah, ramchung ummi kan si zongah, aho aho kan si zongah Thantlang luhnak kong hi kan chim ti lo ah ṭha tiah ka ruah. Na chunmang tu ah khan va cang ko seh, na seihkuzin tu ah khan va kal ko seh. Hruaitu upa te nih a za cang, kan kir cang hna lai, kan lut cang hna lai kan ti lo si ahcun kanmah pumpak in luhnak kong kha va suai len ding si lo. Thantlang kahdohnak ruangah kan pasal ṭha hna pazeizah nih dah nunnak an pek cang, nunnak a liam. Khi pawl vialte thisen khi zeitindah an hmai kan khah hna lai? Zeitindah awlnak cun kan i keep up ko cu keep up in Thantlang cu a lin cu kan va win pi lai. Mah caah cun luh ṭhannak ding kong a chimmi vialte, a ruatmi vialte kan si atu ni thawk in chim ti hna hlah usih, ruat ti hna hlah usih. A caan zat tikah hruaitu kan pale nih caan zat hi a kan kalpi te ko lai. Ho paoh nih luh cu an duh cio ko cu. Kan nu le kan pa zong an um cio ko. Thantlang luh ṭhan an duh tuk cio. An ngai tuk ve. Cun Thantlang ralzaam hi ramchung ah voihnih ka tlung cang 2023 lio ah ka tlung. Cun tukum ah khan ka tlung le Thantlang ralzaam nih tar kan nu kan pa kan pi kan pu nih an celh lo bikmi cu kan thih tikah ralzaam hmun i ruak i vui ding le Laimi cu kan thih le kan loh tikah kan i fahsak bikmi cu ruaksuannak inn neih lo ruaksuannak hmun neih lo ti hi a si. Mah um lo te in a suanmi mah hi an i fahsak bikmi le an i ngaihchiatpi bikmi si. Sinain a kan cahmi zong cu Thantlang nan kir ṭhan tikah kan ruh kan ro nan rak lak te lai i nan rak kan vui te lai timi hi biachahnak an nei. Kei zong ka pa nih a luan ciami kum hnih a kan ruah lo pin ralzaam umnak khua a kan liam tak ve. Kei zong a caan zat tikah Thantlang kan dir kan kir ṭhan khawh tikah ka pa a ruh ro khi keimah ka ruahnak cun ka lak ṭhan ve te lai Thantlang khua thlan hmun te kan tuah ṭhan te lai timi ruahnak ka nei ve ko. Kan pi le kan pu, kan nu le kan pa nih a kan cah takmi kha mah ka si. Mah caah cun mah vialte kan nu le kan pa, kan pi le kan pu minung tampi nunnak a liam hlan ah hin a rianran khawh ah hin hi ral hi kan tei hna hau. Hi ral kan tei khawh nak hnga ding cun nangmah keimah kan biapi tuk. Thazaang kan chuah hau, kan ṭhawn hau timi zong kha van nolh chap ta ka duh. Atu lio ah a donghnak last jisan kan si cang ka ti le atu lio i Thantlang kan tei lo si ahcun kan lak khawh lo, kan ram kan tei khawh lo si ahcun zoh hmanh u, nihin ah na nu le na pa ralzaam an umnak ah khin thlakhat ah ting nga na kuatmi khi zaam hna selaw Mizoram ahcun a tlawm bik ting 20 na kuat hna hau lai. Mah ai ahcun ya na thawh ko lo tu lio zong kan thawh ko lo. Caan ṭha lio te si rih hi. Caan kan neih lio te si. Hi lio i kan ṭhawn lo i a kan tei sual si ahcun a tlai tla. Zei thil paoh hi caan kan Bible nih a ti kha caan a nei dih. A caan lio ti hi thil tuah hi a ṭha bik. A caan lio ti thil tuah hi a herh fawn. Atu a caan lio te si. Tuna pa siam chim kha kan ralkap pawl he atu he timhtuahnak an nei dih cang. An ready tuk cang. Zeidah kan pek khawh dingmi hna kanmah lei nih an herh dingmi nan theih ko cu teh raltuk cung kun le zen si ko cu an herhmi vialte kun le zen ka si ko. Minung a zatawk kan neih hna. Mah caah cun thawh ko hna usih, thawh ko usih ti kan au pengmi kha si. Miphun ca kan ṭuanvo neihnak te kha kanmah lei in khan daithlang ve hlah usih, kan ṭavuan ci ve seh. Kan ralkap hna, an pasal ṭha hna an ṭavuan ci, nangmah le keimah zong kan ṭavuan ci ve seh. Kan ṭavuan ci hnu ahcun kan duhning tein ral an tuk khawh si ahcun teinak hi kan hmuh hrimhrim ko lai. Cu kan nu le kan pa ralzaam in Thantlang luh a duh tuk cangmi mitthli he Thantlang ngei in a ṭapmi vialte kan nu le kan pa vialte a rauh hlan ah an lut kho lai. An lut kho lai. Ka nu kha ka hal cu ka nu hi kum 75 cang lai. Ralzaam ah um. Khuate pakhat ah ka nu Thantlang kir na duh maw? Nu le pa nih khua an khanmi hi zeitin dah na ruah ti kha ka hal. A timi cu ka fa ka duh tuk ta, Thantlang kir cu ka duh tuk ve cang ta, ka ngai tuk ve cang, Thantlang kir cu ka duh tuk. Asinatein teinak kan hmuh lo ahcun ka kir duh lo ti. Zeitindah kan pasal ṭha hna, kan nusal ṭha hna nih mah vialte nunnak pek in rian an ṭuan cangmi? Zeitindah mi hmai kan khah hna lai? Zeitindah an thlarau hmai kan khah lai? An thi, an lu, an nunnak an pekmi vialte. Pasal ṭha zeimawzat minung pazeizah dah ruak lak khawh loin an um. Pasal ṭha ṭha hna minung pazeizah dah an pum tlamtling tein ruak kan lak lomi hna an um. An pum ai ṭhek dihmi. Nan theih ko kha kan ralkap hna an ruak hmanh kan char le cucu ei tein an rawn hna an ti kha. An lu an tlikmi hna pum tling lo in pazeizah dah kan vui hna. Atu Thantlang khuachung khin ruak lak khawh lomi pa zeizah dah an um rih. Khua fak piin tuak hna sih. Mah caah cun teinak na duh ve, ka duh ve, zeidah kan tuah lai? Kan miphun caah kan ṭavuan cio seh, kan tuah dingmi ramleng ummi nih tangka thawh cio hna usih. Pathian nih hi kan miphun dothlennak ding caah, hi kan miphun caah thluachuah an, a kan pek, an pek ve le Joseph bantukin ram thumnak a rak kan kuat ciami, a rak kan kuatmi hi kan ṭavuan ci seh. Kan ṭavuan ci ve lo ahcun Bawipa nih thluachuah pek tlak lo a kan ti la le kan thluachuah vialte zong hi a kan chuh ṭhan khawhmi ka si. Sal santlai lo a kan ti la. Thluachuah pek phu lomi pa, pek phu lomi nu, kan timhpiakmi hmanh ai fiang lomi, a selfish tukmi, nangmah bank lawngte tangka a rawn pengmi, na miphun hmanh a daw lomi, na unau hmanh daw lomi thluachuah pek phu na si lo a kan ti ko la. Mah caah cun a caan lio te si, ṭangrual ṭi hna usih. Kan tei hlan lo do ko hna usih. Ram le miphun ca nunnak a pemi kan pasal ṭha vialte hna upatnak sang bik kan pek hna. Ram le miphun caah kutke tlamtling loin pum tlamtling lo ummi vialte zong hika hmun in upatnak kan in pek hna. Miphun nih tuanbia na ṭialmi an philh lai lo. Nikhat khat kan Chinram kan kir ṭhan tikah kan Chin tuanbia nih zeitik hmanh upatnak an pek zungzal ko lai an philh lai lo. Nan zapi te cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Ka lawm tuk.